keduk aso he, lake keduk aso yo, keduk aso. Po, chonghoi si nang, an akethe ahabit pi along, nang vet le ladak, nang chiru aret lo. Komatlo, komatsi nephan nangkangkilo? Nangphi na chelang noi, ne nangnung anat kedo, athengpi si ne nangphan nangkangkilo. Thengpi si lam kaningje, he, o Arnam, thengpi si lam ningje voi bo, o Arnam phere-ong neke, phere-ong. Ha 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 ha. Phere ri po dei, phere ri. Nang nephan, nang phere masi nang phere nangne, ne nangphan, jat ta nangvive, lapen ke, nangning samjin pen donon. Thengpi arong si lam kaningje, kosonlo lake? Lahai ke aphi alam lo, mo aphi ta chinipo nang, aphrangsi nang nephan nangthan noi, la-an ahabit pi angbong nang, nangvet kopisi nangchiru aret lo. Chinilo thengpi, ne inut keduk ahem oso ti, lapen ke, netum ahem, netum ahem ta duk-o. Bonta thengpi, ne lo charli-o-o pen, inut arleng kethe si keman kangtung, sita hem keduk ajoine pen, netum hem nepo nepei atum, netum aphan, lo nangpacharlile pusi nangkipu, lasi neke, nening oi-ret lo mo pen ta. Thengpi, la-an chot ta kalilang, neke, nejirpo atum ason, ador keso acycle cholongdun thekthe den mat, nephan ke, kaike ta, keduk aso pusi nangchongthuiver titi. Chiru ri non po, chiru ri non. Ne nang kesung kepho do-an ta nang chini laplo, lapen ke laso kesung do-an ta ne nangphan nangpajokpo. Bonta, kosonlo thengpi? Nang ne lam nang-arjudun pame non. La ne thengpi arong along tharve athe kejangsek theklong ma theklongle? Theklonglo thengpi. Po, nang laso tharve do-an ta likpon lapmoi, lapen ke laso tharve nang hithi along jordun pen tangka long-opo, lapen ke haso tangka pen nang kemang an ta chun lappo. Kalang ma thengpi, to tangte ne laso tharve kejor. Thengpi, o thengpi, ne laso tharve ke chepho ta chepho un-e jo, kopusi ne hithi along kejorji aphan kepon longpo? Matharipo, ne nanghijuk pipo, dei. Chorolo thengpi, ne la do-an atharve ta hithi an ponpo, lapen jordunpo. Thengpi Arnam, o thengpi Arnam, nang langtha he nephan, ne non ke ko-an ne kethelo jo. Bapo, non kethe-olo bo nang ta. Chinilo thengpi Arnam, ne non ke arleng kethe man tanlo charlidun o-o si, lapen ke laso ke-undun ke nang joine penlo. Ha ha ha, chinilo po ne ta, chinilo. Bonta thengpi, pi apotsi laso adim ke aphrang pen nangprek daklo? Po, ahoklo nang ketheklong ta, apor ateng pen ke ajat ahormu ta chelardun nangkoklo, langdamtha, non ke nang ta nangthe tanglo, lapen ke ne ta non ke nangsar tanglo. Ne laso kachelar alam le kepu kali ti thengpi, ne kepudam ke aphrang ladak thetan thetan ko-an ahabitpi kedo, lahai ahabitpi non ke avepin, chonghoi si avelaplo lahai ke. Ha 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 ha. Pisi chethanpo ma po. La pirthe along kedo amonit monor atum thengpi thengphrang aphan la-an kachenek asapso pen ta pavir laplo. Pi ha thengpi Arnam, pi ha, pisi puji pulo nangli? Ahoklo po nang karjulong ta. Lahai monit monor atum tangka ajoine pen lahai thengpi an ta thumsi non lahai ahabitpi do-an ta pangthai laplo. Lapen ke arnisi nephan ta lason thotsi nangthum ponpetsi nephan ta nangpavirdetpo. Thengpi, nang kopilo lason kaningje ke, nangphan ta arnisi ke nangchorpetpo. Lapen ke thengpi, nang lason kaningje pen le nangphan nangthum ponpetji puke, lason ke ne pamatha masi longle, lapen ke paklem masi longle, ne dotik ke nangphan nangcheraidunverji. Ha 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 ha. Nang hatum aphan khang unji pu hepo. Unji, pilo ke-un-edetpo. Nang nephan la-an nangkerap kethe tangdet ke, laso akam ke thangta kalilo. Lapen ke thengpi, ne dotik ke nangphan masapso ta nangpapho longle. Ai, Hanse sangho, nangli ke parnisi theng chojor dam ke, penang an ke poisa nanglongji bo. Ai, Ingti sang ho, kopi lang ma ho. Ador le nanglong ta hem ke nangchiru re detlo bonte atangka ke. La hem ahormu nangkenam ansi hadak ansi hiji kangthang lo ti. Ingti sang ho, ne la thum bom bade ho. Mo nang la aro nangthum dun. Kalang ma, to to tangte bang cheng noi. Ne mo aro nangthum dunpo. Oi, Hanse sang ho, laso athengpi aphi ke ke-er so kali bo ko yo. Dolo ti ko Ingti sang ho, ajahak athengpi aphi ke-er o o nang ta. Laso phere nang ma lahai le. Kali kore Hanse sang ho, laso aphi ke-er ong chot ko, monit avi atum pen isivet nang nanglo yo ko. Thengpi aphi kali ma kalang ma ko lake. Lake lake, laso monit ke kethum selet ke thai pa-ong sop lelo bo. Pi monit ra thum ma thunoi thang kalilo lake. O akehai atum, laso athengpi he thumri, thum-ikri laso athengpi, thum-ikri. Oi Hanse sang ho, hapu nake itum aphan ke laso athengpi thumri pu nake hangdun lok bo ko. Ai ko Ingti sang ho, lahai le nangno chevar dun lap te itum ke pini ke thengpi ta thum longlelo ko. Is ko alai ke guli marolo, la thengpi le thum bang bi chai nong nang chiri ne ne pini le. Are, nangtum aphan laso athengpi komatsi cholnoi pu nangketoilo. Ako laso athengpi nangtum aphan kopisi nangkevilo ha? O ya so, nang komatlo netum aphan laso nangkepuji bang ha, netum ne ning hanglo thumji thumthe ta. O paya, laso athengpi arong along ke avi te avi si nangbulem detlo po. Thengpi, o thengpi, ne nangle dunder cholo, nephan nangdiya deno. Nangtum hala arum ko-an avi kibu nangmek chechar vangvedet ma, kethek si kethek longledet ma, mate nangtum jontu ma monit lo. Ako laso athengpi nangtum aphan kopilo nangpasiksak. Langdam ete itum aphan ko-an nangkeraplo lahai thengpi thengphrang ta. Langdam oi, itum aphan apor pen thesere nangpilo, apor pen kesang adim atibin ta nangpilo, apor pen itum aphan theng ta nangpilo. Bonta nangtum ke lahai si choldam bomlang, nangtum monit kali, jontu chekedaplo. Lahenlo si nangtum hala arum la-an avi kibu thor kethek long ta nangning rengno vangvedetlo bo kechor ta. Thengpi, o thengpi, chongvon si nang ke non ke nangthakdundedetlo, nangthakdun non thengpi, o thengpi, nangthakdun o. Ha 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 ha. Latum aphan ke than masi ale avelo po. Latum ke lahai alam kemathaji ajakong ave, nang la-an akibi abang ta la-an kachinithu. Latum ke lahai alam kematha thekji ke aphi alam do. Latum ke okol ison an avelo kematha, muthote tangka nangpo, tangka. La-an kemathathe, netum thengpi thengphrang atum ta ison akai do, lapen ke monit monor atum aphan la ko-an ne kenangsot. Oi, Hanse sangho, Hanse sangho, laso thengpi ke lam ningje voi bo ko, theklong ma theklongle? Oi, tiko Ingti sangho, theklonglo, laso thengpi ke lam ningje voi bo ko. Nangtum chinilo, laso thengpi nephan ko-an tong nangkerap ne, laso thengpi ajoine si ne pini inut arleng kethe mandunlo, langdam ete, laso thengpi ke nepei nepo anparta soselo, bonta nangtum ke pini laso thengpi si kethu ponpo, kopusi nangtum lason ke chomatha hailo, ne dotik ke nangtum lason chomatha masi chomatha hai he. Thengpi arnam, o thengpi arnam, nelitum aphan nangdiya denoi, nelitum pini pen lason akam chomathathelo, mo non aphi ta lason akam ke matha masi mathathelo, lapen ke jongsi lason thekdunlok pute nelitum khangsi khangdunpo, neliphan nangdiya ik denoi. Lalo thengpi arnam, lalo lalo, nelitum banghini aphan non batai isi an ke nangdiya ik denoi, nelitum mo non aphi ke chomathathelo lason akam. Choklo po, choklo, la-an diya nangchohangre nangnelo, nangtum nangmethang kechokche chinilo, la-an ta choklo. Hello donmarli atum, pini avideo ke la-ansi kangtonlo, lasi donmarli atum, nanglitum jongsi laso video langmesen pute, please like tha, share tha, lapen ke channel ta subscribe tha, lapen ke hala arei kedo bell icon along sitame ber pen all notification on tha, lapulote neli channel along ke-upload cheng avideo nanglitum along nangle ik paphrang paphrangpo, lapen ke nanglitum si langlong paphrangpo. Tangte donmarli atum, pini ke la-an avelo, bye bye.